รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กและเยาวชนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการฮวงจุ้ยดีๆนะครับมีคำสุภาษิตโบราณครับกล่าวไว้ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งและอัญมณีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในการที่เราจะใช้ตกแต่งร่างกายของเราตั้งแต่สมัยโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นสีสันความสวยงามสัญลักษณ์คุณค่าของมันและพลังที่ซ่อนเร้นอยู่สามารถเสริมบารมีให้กับตัวเองคุณผู้ชมคงสงสัยนะครับว่าอัญมณีอะไรนะครับที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเครื่องประดับคู่บารมีนะครับที่สวนลุมไนท์บาซ่านัดคุณริชาร์ดไว้ตามผมมาสิครับเรามาคุยกันครับว่าเริ่มต้นอย่างไรนะครับริชาร์ดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ How are you doing? Fine, thank you. Thank you for having us here today. Actually, I just wanted to know how you got started with all the noparat and all the anyamani that you have right now. Well, when I went to India to study Kampi Boran, I was invited by a friend to come to help him in a ruby mine, and that became my passion because I started reading books on the subject in India, and it was all about Horasat. It was all Horasat combined with gemology. I became passionate about this, and I saw that no one is really making jewelry like this. So Horasat and Anyamani Sat is Thai. Yes, this is Thai, this is Indonesian, this is Indian, this is Sri Lankan, this is Nepalese, this is Burmese. Oh, you mean it's all Southeast Asia? Every country in Southeast Asia, even Muslim countries, they have Sri Noparat. But if you take it to its origin, it comes to Horasat. And all the kings of Siam in the past, they have had royal gemologists. And he always advised them, wear this stone, don't wear this stone, and why wear and not wear. Because if this stone is good for you, it depends on the planet. You have a program which finds out who's we have a program that does the Dungjata according to Thai astrology, according to Horasat Boran. But we have to choose the stone based on the results. So we have to look at the house position, we have to look at the Rasi position, we have to look at the house ownerships, we have to look at all these different things that are a part of Horasat to determine which planet is good and which planets are bad. And then what to speak of a diamond, which is so hard that it's the most condensed unit in the world, or ruby, which is the second most condensed unit in the world. And when you find them rai thamnit, or mami thamnit, or without flaws, then it becomes saksit. It doesn't matter where it comes from as long as it's good quality. So a ruby, no matter where it's found, if it's pure quality, that means amala, which means borisut. Then if it's a right thamnit, then it sucks it, and it can be used by anyone who has good sun. But you see, stones which are flawed should not be used by anyone. They should just not be used. Stones which are very flawed. The stones which are flawless, which are stones which are free of flaws, then we have to see is good for you or bad for you depending on the ruling planet. Most of the things you search to put here for people, just in case they want to buy something, are flawless. Yes, everything has to be flawless. Everything has to be flawless because who wants a flawed thing? In food, in clothes, in car, in anything. Who wants thamnit? Thamnit is not desirable. And any jeweler who says that thamnit is desirable, he's not prepared to buy back such a thing. You understand? Yeah. As soon as he sells it, he's not going to buy it back. He will say, there's thamnit, he won't buy it back. So thamnit is not desirable, and this is Kampi Boran has said, Sujatyam Amalam. Sujati in Sanskrit means born high, that means good color, and Amala means borisut, rai thamnit. So a little bit of thamnit is okay, just like in my body. If you look at a stone and you see a little bit of thamnit and you think, if my body had that little bit, I would not be so sick, I would be pretty healthy. So that stone is healthy. But if the stone has a serious thamnit, and my body had a serious thamnit in the same position, then I would be dead. I would be dead. So such a stone is dead, and dead stones are inauspicious. Which could bring bad luck to you. Which does bring bad luck, according to Kampi Boran. According to these sources, which are bona fide, it gives bad luck. So, which means that if the size is small, but it's flawless, it's much better than the size which is big and there's flaws in it.
if you have a 1-carat natural pearl, it gives moon blessing. Right. If you have a 1-ton cultured pearl, it does nothing. I see. There's a comparison.โฟโมสแคลซิเมกพร้อมซะอย่างอะไรก็ทำได้ So if somebody who for basic use could use an opera. Yes, anyone can use a novarat because it's a yantra, which means the stones are placed in a certain setting position. It's all the same. And also the stones are small, which means they have a small influence, and it's a balancing of energy. So anyone really can use. Although the most important person to use Srinoparatna is His Majesty the King, and anyone who serves the king has to also wear Navaratna. This is part of palace protocol. Anyone who touches the king, any of his servants, they have to wear Srinoparatna. The royal astrologer has to wear Srinoparatna. So actually, any Thai can wear Srinoparatna. It's very Thai, very Thai. Can we see that? Sure, upstairs? please. Okay. Lead the way. Okay. This is the Navaratna that we made for Her Majesty the Queen in 1993. This was presented to her by General Prem. Oh, okay. Does it have to be like this all the time? I mean, like the red has to be in the middle, or The red is the center of the solar system, so naturally it's the center of a Navaratna. so the red is the sun. The red is the sun. So how to use them, that's Dara Anyamani Sat. So gems have a scientific explanation. There's 9 colors in the universe, including ultraviolet and infrared. And each one of the 9 planets represents one of the 9 colors. And when you wear that gem, it strengthens that color. And so there's color therapy, and there's other considerations, including piezoelectric considerations with gems. Which, if I was born on Saturday, doesn't mean that No. that I wear Dao Pasao. You were born on Saturday? I was born on See, Saturday. I was also born on Saturday. But Saturn, in my chart, is positioned in such a way as to be not favorable to me. So in spite of the fact that I was born on Saturday, the gem for Saturn, and Saturn itself, is not to my benefit, and I shouldn't wear a blue sapphire. And when I come into Saturn periods, I have difficulty. So you would suggest, Richard, that somebody who you wants have to do a chart. You have to do a chart. If you want to do it safely and soundly, and it may or may not be a good influence. Right. If it's a bad gem, it's going to be a bad influence. If it's bad for you, it's going to be bad for you. And then you're going to suffer, and it's going to make things worse. And you're going to think, what's wrong? I'm wearing it. And you take off the gem, and things get better. Could be. So there's no doubt about it, in my opinion. สวัสดีครับพี่ครับริชาร์ดก็บอกให้ผมมากรอกชื่อใส่วันเดือนปีเกิดนะครับค่ะได้ค่ะเชิญชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะ โอเคครับ สักครู่นะคะ ครับใครๆก็มาทำอย่างนี้ได้อะ ค่ะ เห็นบอกว่าฟรี ค่ะฟรีค่ะ สามารถเดินเข้ามาแล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดของเรากับเวลาเนี่ยมาทำฐานดวงอย่างนี้เล ค่ะ ย มาผูกดวงได้เลยนะคะเราก็จะปริ้นมอบให้เลยค่ะแล้วก็อธิบายให้ค่ะ ดาวมีทั้งหมดกี่ดวงครับ มีทั้งหมด9ดวงนะคะมีดาวพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์และพระราหูกับพระเกต 7 วันแต่9ดวง ค่ะ เราเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนใช่ไหมฮะ ค่ะ วันอาทิตย์นี่เป็น วันอาทิตย์นี้จะเป็นพลอยตระกูลสีแดงอันนี้ก็คือทับทิมเลสปิเนลเลขการเน็ตก็ได้ค่ะดาวพระอาทิตย์นี่ก็ในเรื่องของชื่อเสียงอำนาจหน้าที่การงานความสำเร็จค่ะอันดับต่อมา วันจันทร์ วันจันทร์ อัญมณีคือ ไข่มุกหรือมุกดา ความหมายในเรื่องของจิตใจนะคะความใจเย็นความสุขใจความมั่งคั่งค่ะเป็นธาตุน้ำ ครับ แล้วก็วันอังคาร วันอังคารก็จะเป็นปะการังแดงหรือคาเนเรียน ความหมายจะเรื่องของพลังงานธาตุไฟความกระตือร้นความสำเร็จ การเงินชัยชนะลดอุปสรรคค่ะ พระพุธนี่เป็น พระพุธจะเป็นพลอยสีเขียวค่ะอัญมณีก็คือมรกตซาวไรท์แล้วก็ทัวร์มารีน ความหมายจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาสื่อสาร สุขภาพ ธุรกิจการค้า
แล้วก็มาพฤหัสครับ พฤหัสจะเป็นพลอยตระกูลสีเหลือง บุษราคำซิทรีนเฮลิโอดอร์ความหมายจะเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนครอบครัวคู่ครองบุญกุศลความสุข ครับ การเสียสละการสอนสั่งแล้วก็ ถึงว่าเป็นครูใช่ไหม ใช่แล้วก็แบบว่าสปิริตเนี้ยค่ะช่วยให้เรามีความสุข ดาวศุกร์นี่อัญมณีอะไรครับ ดาวศุกร์จะเป็นอัญมณีไร้สีนะคะเช่นเพชรหรือไวท์ซับไวน์ แล้วก็คริสตัลอย่างนี้ได้ ค ไหม ริส ฮะ ตัลครับควอตซ์คริสตัล Quartz พระศุกร์นี่จะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับศิลปะความบันเทิงอย่างดารานักแสดงค่ะ ครับ ความ ซึ่ง บั ส่วนใหญ่ ทิ จะเกิดวันศุกร์ ใช่ค่ะเหมือนกับดาวพระศุกร์เด่นค่ะดาวพระศุกร์เด่นทำให้มีพรสวรรค์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสะดวกสบายในชีวิตความเพลิดเพลินทั้งหลายความสิ่งของสวยงาม ความส สุข ง่า ไง งาม มีความสุขใช่ไหมฮะ ความการมอบความสุขความเพ ครั ลิ บ ดเพลินค่ะ คราวนี้มาถึงพระเสาร์ ค่ะอัญมณีคือไพลินนะคะหรืออะเมทิสพลอยสีน้ำเงินหรือม่วง ความหมายเป็นไงฮะ ก็มีสิริมงคลเรื่องของความสุขุมรอบคอบ ความ ครับ จริงจัง ช่างคิดนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ หรืออะไรเงี้ยที่คือดาวพฤหัสเด่นจะเป็นผู้ที่มีความคิดที่อย่างลึกซึ้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผมเกิดวันเสาร์นี่ผมใช้ของดาวพระเสาร์เลยป่ะฮะ เกิดวันเสาร์ก็จริงแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยมอบสิริมงคลหรือเปล่าบางทีก็อาจจะดึงพลังก็ได้ ถ้าเกิดมอบสิริมงคลเราถึงใช้ได้ ถ้าเกิดดูให้ดีอย่างรอบคอบเนี่ยดูทั้งวันเดือนปีเกิดด้วยวันเสาร์ที่นี้เดือนนี้ปีนี้ แล้วก็เวลานี้ ใช่เวลานี้ แล้วก็เอามาทำเป็นฐานดวงเลย ค่ะของเฉพาะ แล้วก็จะรู้เลยว่า คน จ ที่ ริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะ